Masih. Perdusun. Perdusun, ya. Teh manis, Bu. Teh manis. Pripun? Panas, nggih.